Kardom Karbiang Longarat dak Facebook use YouTube use man astame Kardom pajelo pinia lam thena tumfan paklaing ke lake kisung ke boya lam se nale tumfan paklang ponpo dak korkanthi 14 no langloksu nilitumarong lake longkirong pharong langloksu lase nale tumfan tuning rike nilitorong inut beren ingti kiso joini alangli hempen dam igjoilo lase nale tum na hok le theglong na hok le du pustami nale tum theglong pulutangte nale tum na sansu amune phan theglong puluputangte na tum ni tum phan than pachini thapusi nale tum phan Birta nang pi nang le tum stame ni la photo na paklang ponji alang limen la ke beren ingti asab ramen chiru ingti la se alang li kisung alang li mane ami na ma se kisung ke boy cholong lok lo asinali tum na hok le thek long stame bangso contact number lo nang correct no contact number la ke 60022 714 26 lo nang nilitum la bangso munit pam biran ingti po munit phanetum rat thot tak penetum kanane chiris tamenetum long ik edalo pinian ke December 5 tarik an lo ke damtang ke damtang achiklu 28 arni pen taring korener cap arni pen ke chiri stame rathor pax stame ni tengkiri long igedala alangli kisung alam thegela puhanlo alangli hemangtar ke chalana thek thia jok pen amase alangli hem pen dam igjoilo lasina hokle theglong pustame naitum bangso contact along nang homri no lasil bangso video lake light phanda kali comment phanda kali itum pachurai ripin pen lam pachan che pin pabat bipin pen se naitum phan birta nange pilo nitum stame arna marni long pen anstame chingki che than pilap lo ke thoke jir pen cheng lok satame ke than thili chartung chartak ansatame aro yar jenga nam arna ma phan ansatame thok pilap jir pilap lo lapente ipuar nam telong stame nitum ar julo amasini tum chilong thek thedela ratatum tame kanane kam che pamam dun lo kiri dun stami thurpak lo hanbor anbor penseni tum ribom lo stami long le de lo lasi nona bang ke nang le tum na stami thek lok polotang te ni tum phan nang bir taik tha posi na tum phan tuning reg lo la pente na tum bisas de nili kiri ahut a video stami nili na tum phan nang paklang ponji halang li kisung thek tik lo kang chir lo ne kelang e lo ne manti kang sam arat pone alangli get choi bonjon sporting a choi pak lapen gamosai pak ilok se alangli stame hempen kat igilo lase chirap chitu nang pasina tum han tame bangso video na tum phan na paklang pon lo chinghona mane chijin so na lase bangso video na tum stame na hok stame nang share pe ik vekta nei tum ke chiri sung ikrung lo lase na tum phan ke pachini ke lan lo nili video na pang plang ponji kiri stame nili ke video ke andundu sina tum phan tuning reglo alang limen lake beren ingti asab ramen chiru ingti lapen aiga klengamen
babuinti la se non ka abang ka vete abang ke la ke berening ti bang lo si sung ikrung lu nelito asina tum bang so video share ikha un ana tun share ikha pen thek lok liputang te ni tum phan abir tanang pik non contact number la ke 600 22 71426 la pen isidola 60026 83379 bang so contact number lo nang le tum home rig na cardom